Here we go. Enjoy your ride. Ang ginawa mo. Pabaliktad. Iwasan mo sila, iwasan mo. Na-stuck, pag na-stuck doon, na-stuck lahat eh. Yeah, it's okay. Last layo ka doon, dulong-dulo, dulong-dulo. Puro dulo lang. Oh. Ayan, ayan. Puro dulo lang, dulo-dulo. Lugi pag di marunong mag-drive yun na una. Agad, dulo. Dulo, dulo. O, diba? Puro dulo lang, mga kaandar. Ang babang dito, maipon. O, diba naipon? Oh! Naiipon doon, na-stuck doon eh. Okay, that's all. Nice.